Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu ba wenge dimala petelanga o kalata Daniel bepasi mtoba mwemba mlunde dum. Ndena dimalanga mo esele biso dilonge mwenge bebweya beba na milalu. Wenge meya binyo lowumseso. Wenge meya binyo lowumseso. Nduta mule ma eyoke binyo. Tuta miso dio miso manium. De o musango mwam lowum seso. Wenge meya dia banin wase. Ya lokusempe tema ekwali. Yende namba na tete momene. O wane so di so di e ti ti. Lo sote o ekwadi namba. Lo bo lebo lo na ginia penia. Bu nia bwese te na ebiamu. Po nde sinyam lota nasa ngwanium. E esimanya mapeto. Ebanja monde nyi musembu kamese. Esele na tongwe ne alango. Tete jose longela sula muka o Kristo Yesu sangu. Amen. Lalanga o kalata Daniel. Daniel bepasi belonde mtoba. Lalanga mwemba mulonde dom. Oten e tilabena. Daniel asontano na nimbenda e tilabe wase na mo ingea ondabwao. Otunga moin nyena windao ita i telame jombwe ya Yerusalem. Amen. Bona tete na bona yeye. Ngeye na na plano o sobo. To jobo o yene pasi. O sobwa yende mbadi ba kwalisa neno biso na Daniel alo ondabwao. Wuma yena ebe no lambula atakisemo ala utunga moi tunga tobo tete na ndabo uweni benba tiki bamakasa beno na uweni bamakaneno. Winda ita itelame jombwa la Yerusalem. Onyola nje onyola na Yerusalem. Mundi mwa tete otende tempele masobeno. Epolo samka onyola matumba mese. Onyola nikande etano babokolonga onedindene na ye tena moto akane to apotonde weni akane nde na winda itelame toso na jombwa la epasa Yerusalem. Owa na mbadi makane te. Diokende kane oweni ye. Yen eyala emo melende biso na dibie owengeme ke japula okane. Diwengemene disobe ouma yena mamutima titino ouma ibonsabele ouma isangisabe onyola muka. Jena diwele pongia biso momene dio. Ó mbóa tóŋgólá wúma dí bínɔ̄ ná dimakánɛ, ŋgá myéndé másū má nɔŋgɔ, ŋgá mlópó má nɔŋgɔ, ŋgá wúma ewɔ́ ótéte na ndáɓo dí bínɔ̄ ná ótên ndé ŋga moto mɔ́mɛ́nɛ́, ŋga mbia mwɛ́sɛ̄ dí malanɔ́ ó kanɛ. Wúma yéná dí bínɔ̄ ná di námsɛ wá wúma ónyólá muká, di kwálísánɛ tetɛ́ ná ówánā ndé dí māɗoŋgamɛnɛ́nɔ̄. Ótên pɛ́ ndé kapɔ́ kanjé Salómo á tánɔ̄ áasɛ́ ɗói ó namsɛ lá témpel, bisɔ́ pɛ́ lá asɛ́nɔ̄ ɗói ná tetɛ́ á namsɛ wá wúma dí ɓáŋnɔ̄ ná ótên ndé dí mākwálísánɛ́nɔ̄ mɔ́. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ yalá ó dina lá Yésu Kristô. Amen. Tɛ́tɛ́ na maɓolá wá masôma wónyólá yéne yala, léyɛ́ bisɔ́ ó wɛ́ŋgɛmɛ́nɛ́, ná dí wɛlɛ kwála na owá na ɓɔpsɛ lá nyólo. Di pɔ́tisɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na mán mambo mánín wásē méná má ɓɛ́nlé nyɔ́ŋgí ó jěka bisɔ́ ná di sí kwálísánɛ́ owá na ɓɔpsɛ lá nyólo. Aɓéá bisɔ́ dí ndyabea bôn ɓá wɛ́ŋgɛ, ó byalá pɔsɔ wúma sú yá muká ná tíŋgamɛ́ ótên. Ó diá lɔ́ŋgɔ̄ lá muya ó mikúsa na ɓána ɓá nyué, ɓaɓóyedi na ɓato ɓá ɓeboa. Ekombo ásu, mambóa másu, mindi másu, ndámbi a tɛ́, ndé ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ, tetɛ́ o léyɛ mɔ́ ná mwéndé díɔ lá muká, díɔ lá muká, na ndáɓo á ŋgɔ́ pɛ́ é kúsanɛ ɓadúɓɛ́ wá edúɓé ó bundea na ó bundea. Amen.